Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Kita jumpa lagi ya bersama Ternak Anyar. Apa kabar semuanya? Moga sehat selalu dan dipermudah dalam mencari rezeki. Oke, pada sore hari ini Ternak Anyar mancing lagi ya. Ini berada di Sungai Cengok. Spotnya agak lumayan sebenarnya. Masih di lokasi seperti biasa. Lokasi yang kemarin ya, masih penasaran sama yang menunggu spot-spot ini. Oke, mari kita lanjut perjalanan menuju spotnya. Oh, ada adik-adik lagi mandi itu ya. Kita coba spot yang di sebelah sini dulu ya teman-teman, yang dekat-dekat saja dulu. Ini nanti kalau sudah sepertinya kita bisa nyebrang ke sebelah sana atau sebelah sana. Oke teman-teman, untuk umpan sementara coba pakai cacing dulu. Coba apa maunya, makan cacing atau makan racikan nanti ya. Ini coba nanti pakai racikan, kalau pakai ini nggak mau, ini saya kasih racikan. Mudah-mudahan mau, atau kalau nggak ada ikannya juga nggak mau makan ya, namanya juga nggak ada ikannya, siapa yang mau makan. Mudah-mudahan, intinya kita usaha, semoga ada hasil. Oke, mari kita bareng-bareng. Belum maning apa ngetan maning? Merek buatan ya.